Saluton al ciui, kiel vi fartas? Mi core esperas ke bonege kaj bonvenon al la kanalo Mondo Esperanto. En eta vilaĝo loĝis du najbarinoj kiuj kvankam iam estis amikinoj, distanciĝis pro envio kaj rivaleco. Ĉiu el ili ĉiam klopodis pruvi sin pli bona ol la alia, sed tiu senĉesa konkurado venenadis iliajn vivojn. Iutage unu el la najbarinoj, regata de envio, decidis fari cruelan ŝercon. Ŝi sendis korbon plenan de bovsterko al sia rivala najbarino, esperante vidi ŝin humiliĝinta kaj furioza. La envia najbarino spionis tra la fenestro, malpacience, atendante ŝian reagon. Ricevinte la korbon, la najbarino unue sentis ondon de malĝojo kaj seniluziiĝo. Tamen, anstataŭ reagi kun kolero, ŝi pripensis la situacion. Ŝi rigardis sian ĝardenon kaj havis ideon. Ŝi decidis uzi la sterkon por sterki la teron kaj planti novajn semojn. Kun la paso de la tempo, ŝia ĝardeno transformiĝis en vera paradizo, kun buntaj kaj brilaj floroj, kreskantaj ĉie. Tiam ŝi havis brilan ideon. Promenante tra la ĝardeno, ŝi kolektis la plej belajn florojn kaj metis ilin en elegantan vazeton. Kune kun la vazeto, ŝi skribis leteron kaj lasis ĝin ĉe la pordo de sia najbarino. La sekvan tagon, kiam la najbarino malfermis la pordon, ŝi trovis la vazon kun la floroj kaj la leteron. Ŝi rapide alportis ilin interne, scivolema por ekscii, kiu lasis tiun belan donacon. Kiam ŝi malfermis la leteron, al ŝia surprizo estis skribite: "Oni donas, kion oni havas." Ĉi tiu rakonto invitas nin pripensi kiel niaj agoj reflektas tion, kion ni portas interne. La najbarino, kiu ricevis la sterkon, povus reagi kun kolero, sed ŝi elektis transformi tion en ion belan kaj pozitivan, redonante florojn anstataŭ ofendiĝon. Tiel la sterko, kiu ŝajnis simbolo de malestimo, fariĝis fonto de vivo kaj boneco. La mesaĝo "Oni donas kion oni havas" malkaŝas grandan veron. Tio, kion ni ofertas al la mondo, estas reflekto de tio, kion ni nutras en ni mem. Se ni kultivas bonecon, paciencon kaj komprenon, tio estas kion ni disvastigos ĉirkaŭ ni kaj ricevos reen. Tamen, se ni nutras enviadon kaj malamon, tion ni finfine donos al la mondo. La fabelo memorigas nin, ke ni havas la povon transformi eĉ la plej negativajn situaciojn en ion pozitivan. Kaj kiam ni faras tion, ni ne nur floras mem, sed ankaŭ inspiras aliajn por pripensi siajn proprajn elektojn. Ĉar la vera forto ne kuŝas en venĝo, sed en la kapablo transformi malfacilaĵojn en oportunojn. Dankon por spekti, kaj ne forgesu aboni la kanalon, ŝati, komenti kaj kundividi al ĉiuj viaj amikoj. Kaj ĝis la venonta! Ĝis!